le kipak um a, tu i dâk le hung ting to kit ta. Pathian in tuni zingkâl Pathian ni, ni lopi tak ei musak ei chansak kit a, Pathian kiang kipâk thu i vak gen uh ahi. Tu zingkâl i kimatna ding uh hile, ECT Sunday hi ziang le le uh hin zingkâl lam i hotute hung theilo di ziakin zingkâl chun Sunday school mang di hi ua, nitâk lam ahile chu program ah chia zom zaw kit dingin i guanggal uh hi. Tu zingkâl ah i kimatna di dan uh hileh, hun honna pauchapna i nei piak ding Nu Sângkim intin, thawlawm hawlatna i nei piak dingin Upa Lemsâng hung intin, Sunday school zaw leh Sunday school hotu a hun pedok ngal ding ahi. Bang hileh tu'hin Bible châng, pauchapna, hun honna pauchapna i nei piak ding Nu Sângkim i va ko ngal uh ahi. Nangma ka hinnau damna lei pi, ni 10 um sungte keimau taksa poimawte na siam in tuni a ni sagi ni nangma chawm thiangtho lopi takte haw mu thei ah, chang thei ah Lalpa la kochuam mipite haw nangma chawihoi thei ding ah mi zate haw nangma lei pi khawm ta ziakin hun pha ei petu Lalpa la kiang kipâk thu ka hun pun hi. Tuni sermon chomchate la thu leh late ka hiu a, Lalpa nang lei umpi inla, Sunday school-te haw la ditu ngei le nangma na lei le kamte matchâk piak inla, a kisinsakna gual tak ah gendok thei leh sadok thei ngei dingin nangma ngei le panpi dingin panpina ka don kit uhi. Keima ngaithatu dawkan kisute haw le Lalpa nang la thu kigendokte haw hi a chuampi a pelpi chiat thei ngei dingin nangma ka hunteu nangma lei panpi dingin panpina ka don kit uhi. Ka hun Lalpa bul ah ka pat tâkte nangma na tawp tiang la thagau nei pawl ah ei umpi dingin i thisan ei tandoktu ka Lalpa doi tak Jesu min in ka hun hi. Amen. Tu'hin mipi Pathian chawihoina la la sa, pani la sa khawm hitin zaw leh program a ban ah sisuk zel hitiu. Maleh khua hung vâk di ei tai, kinep hun kipak um. Zion tâng sâng chung ah pat in tatsate la sak hi di. Kipâk tak in kikhawm tai tiu, Lalpa hung phet le. Lungngaite kipâk un. Van lalcha thisan a tatte sakthang sim leh mal a mi. Sim leh mal a kipâk tak in la hun sa nau, cholna gam tiam zuan kawm in. Chi tin le nam tin lak ah pat gam tin ah pat hung pawtte. Kipâk tak in kikhawm tai tiu, Lalpa hung phet le. Lungngaite kipâk un. Thepna nasêm hitiu, thagau matchâkte mang in. Khawvel gitlo thim nuai ah hin ginna thaumei vâk hitiu. Chun kipâk in kikhawm tai tiu, Lalpa hung phet leh. Aw hukdampa, hung vak ta'n, la sêm gimte'n a ngâk la tau. Bangtik leh nang ka mu diam u, la van gam khawpi vâk tawh. La kum sawt mithiangthote, la namtin la hukhinte tawh. Nangma pâkna la sak khawm phat ka ngâk la ta ve. Thachawlte dingin nuam a um. Sepkim lungzimna um talo. Zia chun chawl nuam lo kua hem aw. Aw ngâk ham ham in la phun lo in. Ngâk ham ham in la phun lo in. La lampi ling in dim maleh, nang di Lalpa thuak dan ngaitua'n. La lungthim hi lungngai maleh, mithiangtho kha bawn a sûn tai. Da um haksa maleh sêm in, pauchapna vang hemil hial kin. Chawlna ni ding chu a nai ta. Ngâk ham ham in la phun lo in. Pathian pâkna la i sak chu chanchin a la chawl hi chun tu'hin kochuam sung ah kihetsak ding um leh kihetsakna ding hun va hong hitiu. Hun pha Pathian in ei pia, tu zingkal hi ti tâksa gual in EOC â ding ah ni bik poimaw, ni bik khat ahi ti kha i he zing, ECT Sunday, sorry, Choir Day ti kha ahi. Himaleh tu zingkal a hin sorry, ka gen khial ahi, ECT Sunday ahi. Ka gen masa kha dik zaw hi. ECT Sunday hina tawh kiton in, Sunday School haw hi umlo ding hileh kilawm tak himaleh, ei khua hung gen ding pa Reverend T Haupu hi nitâk lam ah hung ding ah a kigen ziakin, zingkal lam hi Sunday School ah mang nalai ding hiu ti hi i gensau hi a hung kikhawm lo zan tâk vel ah helote â dingin ka hung puang hi'ntin. Zia chu tawh kiton in nitâk lam ahi Reverend T Haupu, eima kochuam ah thugen ding hung di hi, ama hi bang gual hem ken le ka mu kha nai pua. Ama hi ECT lamte'n a hung sawl uh ahi ziakin, a tam thei pen mipite kikhawm a, ama'n bang chanchinpha hi a hung puak diam ti kha ngaichâng zing ah kikhawmte a tam thei pen a kikhawm kit dingin Pathian min chialna ka hung bawl ahi. Tu zingkal a hin zan tâk ah i puan tâksa gual un lusûn insung mite Pathian in masa pen pen hi pauchap piakna kinei sek ahi dungzui in tu zingkal a hin amau â ding ah pauchapna i nei piak ding kha bial upa, Upa Kaitinthang hi ding ahi. Zia chu conduct in ama'n pha ti hun hun ah hun hung hong mai ding ahi. Chun, tu zingkal a hin lusûn inkuante'n Pu Khaizawnlal pham ta, ama â ding ah kochuam ah le thil hi thei um sun ta ti in kochuamte â dingin kikhop pel phat leh thingpi tuilum a siam u, zia chu mipite'n a tam thei pen kikhop pel phat leh dawn chiat dingin kihetsak uh ahi. Chun amau chung in le kipâk thu, lusûnte inkuan chun le kipâk thu i vak gen kit i leh phan e. Vak simdaw ding WCO lam ah pat lekha khat a um a, a kizik gual gual hung ding sim zing ing ka tin. July 14, kum 2026, to EOC Kochuam Veng Lungphai. A masan local WCO te Jesu min thiangtho in chibai ka hun bûk hi. WCO Central Committee meeting July 1na kum 2026 ni thupukna dungzui in local WCO te kiang hiatsakna ka hung bawl hi. Tukum WCO thuzil exam hun dingin October 13, a la tepte unla, October 13, kum 2026 hintin, biakin mun ah exam bawl zaw ding, a bu le et thei di hintin, tukum chu in lam ah exam phal hitalo ding ahi. Ningkum lam ah bawl dan uh chu a bu et thei ding, in lam ah le kichoi thei ding ti ahi. Tukum chu hitalo ding, a bu et thei ding hile biakin exam zaw ding ti chu. Answer paper hi tarik 20 October tiang ah office ah coordinator khut ah a lût ding ahi. A gamla lamte'n PDF in phot diu ahi. Question paper hi answer paper le hi ngal ding ahi. Panina, WCO Central Committee in one day training item chuam chuam i bawl tau a, zia chu mi khenkhat in a phatchuampi danteu mu in lungdam a um ma ma hi. Tu'hin puankhui leh khawl, puanga zilna siam di ti ahi. Kua tawhbang lunglutna nei ngal, sum leh pai haksatna ziak ah zil theilote'n la min uh tu July tha sung ngei ngei ah, July tha sung ngei in WCO coordinator kiang ah hun pelut thei leu chun tin ka hun hiatsak ui. July a bei ta, a lekha i vai gei deu ziak a diam, August ahi ta, zia chu WCO te lawipate'n hung gen chian mai intin uh, July tha bei hi ziakin August tha sung ngei ngei tina hi ta diam la khe ta pua. Zia chu WCO lawipate kiang la kan chian mai in a tin u. July tha sung ngei ngei WCO coordinator kiang in hun pelut thei leu chun tin ka hun hiatsak hi. Kuale a khawl machine maw, puankhuina khawl nei ngal ah mat lo ah koi maite'n zia training na ding ah hi, zia training na ding ah hi tuak ut i um chun, eimau khua local WSO lawipate kiang a a la hiatsak leu chun kipâk um ma ma di hi. Khawl nei ngal bangma mang gun lo in a mawk koi ti hem khat kâlvan leh vak khui zot ti chu um tho intin, khenkhatte la mawk kitung ziangte khan le zia sung ahi, khawl tampi poimaw ahina tawh kiton in mat thei dingin la piakdaw ut u le nangmau thu hi ding hi, zia chu la piakdaw ut u leh local WCO lawipate tawh kihetua a khawl chu a la pe thei inla ti hi chu. Palina, naupangte school suti hun phat leh naupangte â ding ah le training chuam chuam neipi sek ding dan a kingaitua hi. A lawk thei pen ah sepdaw ahi theina din pauchap hitiu. Lalgam a la seppiu, Evangelist Kimkhonei, Coordinator WCO. Chu tu zingkâl a ken ka hung hetsak thei hile phan a. Program a ban a chi suk kit hitin, tu'hin la pute'n la pakhat a la hawl un la, hi chu Pathian chawihoina'n sa i tin, zia sak sung ah chu thilpiak lâkkhawmna nei hitin, thilpiak i lâkkhawm piak dingin usherte khan i hung lâkkhawm piak unla, lâkkhawm zaw phat a la lantu ding Upa Lemsâng, ama'n hung la zom ngal zing dingin chu i va kihetsak ahi. Kei chia zel ing ka, ka puak gik tawh. Hun phatsan pua'ng ka, ka Lalpa Jesu. Mêlma do gâl lian maleh, gospel hepi in malam zuan ka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lalpa, la lungsiatna leh hepinate haw hung chang kit nalai za, tuni tiang chan gei Lalpa, buaina sa leh za chuam chuam leh ziang zong leh umlo kei cha keimau kochuam sungte Lalpa kipak leh thanuam tak Lalpa nangma tuni tiang chan gei tamnate haw Lalpa, na maichâmte Lalpa hung zuan khawm kit thei Lalpa nangma hung tak maite, nei musa ni chansak kitna leh ziak un kipak ni kipakthu te ka hung tun kit na hi. Lalpa, mihing ka hi ua, ka khualzinna gam uh hin Lalpa, ne lo thei leh Lalpa, dawn lo thei leh Lalpa, ne lo ua ne khawt lo thei ka hi pua'n Lalpa, ka khawt le ding leh ne le ding Lalpa, mihingte haw Lalpa, thil za chuam chuamte Lalpa, mun cha chuam chuam Lalpa, kilawphan nei ta Lalpa, kipak leh thanuam tak Lalpa mu thei ding a leh, sawma khat sum leh pai hung koitute haw Lalpa, tute haw pasal Lalpa, puante haw hi hen lang, chuleh kum 2026 ma te Lalpa, thaichi gate Lalpa, tutute haw hi hen lang, tuni sun a Lalpa, khawmnate haw Lalpa, Lalpa, pat neu tin chang gei Lalpa, thawlawmte, keimau lungkham kham a tutute haw zosia Lalpa, a taksa ua Lalpa, mamawna Lalpa nangma hung pi kit in, lhagau lente Lalpa, malzawlna thakte haw zosia chan theina ding Lalpa nangma thupi kit in kei hung thum kit e. Chuleh Lalpa, tute haw zosia sâng haw zo phe zo tin Lalpa, na la gam a tin kei ve le tin ta, ka chanu kei thei suak kei theina ding Lalpa nangma ni kei thupi in panpi in ti in, thisan nei tan ka Lalpa Jesu Khrista min thiangtho teng kong dan hi. Amen. Sungte inkuan pauchap piakna, Upa Kaithang, bial upa, ama a hun i va pe kit tau ahi. Ahile, zingkal hun hin, dang ei bawl lunggu le hi mai thei a. Inkuante, sun inkuante haw keima'n lam in ko se se pung ka tin, sun inkuante, suapi sanggam, mipite haw, tuchate haw, i tawh kisai ah hungte zosia, la umna mun chiat ua a la ding mai dingin, a la ding piak dingin ka hung hetsak masa. Chun, pauchapna hung nei ing ka tin, muanna Pathian kiang ah don ing ka tin, zia chuleh hun chai kit mai dingin tun, lusun tu inkuante zosia, la umna mun chiat a la ding piak ule. Keima'n Pathian kiang in a gi in pauchapna hung nei ing ka tin, mipite haw'n le eima lungthim ah umdan dungzui ah Pathian kiang in pauchapna panpi le chun a ti, kung dawte hi pauchapna nei tiu. Hing zing leh tanglam ngailo ka Pathian, nangma'n tu in ka, tu tha sung â ding ah, August tha â ding ah Pathian ni masa pen pen leipui tung a, ka kochuam sung uh leh ka khawtâng ute â ding ah, kâlo ni zingkâl lei siam piak a, mipite haw, in lawikhawm thei ngai ding ah hun pha ei petu ka Lalpa Pathian, la min ka chawihoi in la kiang in masa'n kipâk thu ka hung gen hi. Tu'zingkâl hun hin Lalpa, Pa Khaizonlal, ei le beisanna a Pathian ni masa pen pen hung tun tawh kituak in, tu'zingkâl hun ah hin kochuam memberte ka hi ua, insung mite ahi ua, ngaituana a sukha, lungthim thawmhau na tamtak a um hi. Hite haw zosia Lalpa, Setan in matchâk ah mang ah ei susia thei, ei subahsam thei ti ka he. Ding chun Lalpa, nangma'n zawna chang dingin lungsiatna ka hung don masa hi. A bîk tak in insung mite, suapite, a tu a chate ahi ua, Lalpa, nangma'n la van thamuanna, limna, lungthim lungpiak lo hi chun, mihingte kithamuanna hi a bukim ahi puai. Lungsiat tak mai in Lalpa, nangma'n ka chawisâng inlang, a ngaituana lungthim Setan in a sukbuai thei, a balsam theite haw nangma'n chawisâng, nangma'n zawna hatna, zawna thak ei pe dingin lungsiatna ka hun dot piak kit hi. I takin Lalpa, inkuante a lawinu ahi, a cha, a tute ahiu a, nangma'n la umpi lo chun Lalpa, pa umlo nung ah taksa khawsakna ding kawngte haw ngaitua in a bei u dong in a, nangma thil bangkim hi theitu hi ti het ding un, Lalpa, nangma chung in a thil theina sulang thak dingin la panpina ka hun don kit ahi. Pa umlo nung ah kochuam ah Lalpa, kikhopnate hi tan la, kochuam ah kimatnate haw zosia le Lalpa, nidang gual ah a lunggel gual un le um ta pua'n a, hiti haw zosia le Lalpa, thak tak mai in nangma'n hetthiamna, ngaitua thiamna, taksa in a thagau hile Lalpa, hatna thak in nangma'n thuam inlang, chutichun Lalpa, zia haw zosia Setan thilhitheina ah Lalpa, tum mang mai lo ding leh balsam mai lo ding, nangma zawna chan a nangma'n hatna thak pe dingin la panpina ka hun dot piak kit ahi. Taksa khawsakna kawng ah chate tute haw zilna lam kawng ah Lalpa, tasam leh balsam mai hilo dingin Lalpa, nangma'n amau pu inlang, pu pa um lai sâng ah hetna lam ah le Lalpa, nangma'n piting zaw ding leh, chutichun Lalpa, sen le so, sum leh pai lam ah le, ahiloleh taksa damna lam pang le, damtheina lam pang le Lalpa, tuma sâng ah pu dam lai, pa dam lai sâng ah le hi thei zaw dingin nangma'n amau pui dingin la panpina ka hun dot piak kit ahi. Sep leh bawl lam kai le, chutichun Lalpa, insung pa pen umlo nung ah Lalpa, chau leh nuai mai um hilo ah, taksa hisêlna hatna thakte pia ah, tu masang sâng ah Lalpa, sêm tam bawl tam thei ding leh Lalpa, gunchu leh ngaituanate pia thei ding nangma'n amau pui dingin le la panpina ka hun dot piak kit ahi. Sêm leh bawlte haw Lalpa, nangma'n a sepnaute haw malsawm ah, insungte Lalpa, nangma'n pa um lai sâng ah le taksa lam malsawmna lunglut thei ding leh thagau lam le malsawmna tamtak munau thei ding nangma'n zia pa'n a nusia nungte haw Lalpa, taksa leh thagau kisiam thakna leh nangma min lopina Lalpa, nangma thilhitheina a munau thak thak hi ding nangma'n matchâk piak ding la panpina ka hun don kit ahi. Zingkâl hun ah Lalpa, a kiang ah insung kuan Lalpa, lusûnte â ding ka dot piaknate nangma'n ei la ngaithâk piak a, nangma'n ka dotnate haw ei malsawm piak dingin la panpina ka hun don kit ahi. Tichun Lalpa, kochuam sung ah le tuma sâng ah kimang thei zaw ding leh Lalpa, hun tam pe zaw thei ding leh lungthim ngaituana sêng tam zaw thei ding leh Lalpa, nangma'n a zaw thei dingin nangma'n a ngaituanate haw thu gen piak a Lalpa, nangma'n amau pui dingin la panpina ka Lalpa Jesu min ka don ahi. Amen. Ale. Tu'hin Sunday School ah lut ding i hi tai, Sunday School ah min lamtute'n min ei hung lam piak in tiu in, zia leh i hotupa'n hun hung la ngal ding ahi. Hun hi chai phat le, hun khâkna leh thingpi ei lat le thingpi latna ei nei piak dingin Upa Paulal in hun khâkna mat piak leh kipak um e. Kipak um a, mi cheng hi Sunday School zil theina lai ding ah Pathian in ei puikhawm ziakin Lalpa lopina i pe hi. A masapen in zani cha Sunday School piting pawl ah i member poimaw ma ma, attendance a le regular ma ma, Pa Khaizawnlal in ei bensanna chung ah, Sunday School piting pawl min in puaknatna ka vak puang a, zia bâk ah chun a inkuante â dingin Sunday School piting pawl min in sûnthu a masa'n ka vak puang ahi. Tuni i zil lai ding uh hi neukhat vak kethâkna nei hitin uh, numei lam hi hung dong masang ka tin. Tuni zil lai ding uh, zil lai bangzat nai ta, numei lam kua tawhbang in le i dawn zing tiam u. 16 maw? Pawsal lam vak dong kit hitin. Bung bangzatna zil pan ta ding hi diam u, pawsal lamte? Tuni zil ding uh hi bung bangzatna hi diam? Bung 9 ma, a dik a. Zillai 16na bung 9na zil ding i hiu a, Saul pianthakna thu hi. Saul pianthakna ti hin, ama pianthak dan i zat chuam ma ma hi, Saul testimony ti le hinle i genkhial lo ding hi. Zia hi a pianthak dan hi mi naran pianthak dan tawh le kibang pua. Jesu Khrista'n ama hi a sukdanglam ahi ti le hin genkhial lo ding hi. Midangte'n chu i doitelna i va nai a, ama kiang ah i kipia, pianthakna chang i hi lai in, Saul hi sawlchâk ahi ma in Saul kiti hi Jesu dodaltu nasa tak mai hi. Zia kha Jesu'n a khoi danglam ahi ti kha thu masa i vak het ding un, i vak gen i en lang. Thu tampi gen lo in zillai lut pai ding kisa hitin, minute 15 a chia kit ta, 11 minute 15 a chia kit ta. A chawm thei lam ah zo dingin kisa hitin, ahiziak inla, a thu poimawte nusia lo, koi kha vek dingin gen guai tiu. Bung 16na châng 6 hi hung sim lang masang ka. Zillai 16na ka genkhial hi. Bung 9na châng 5 leh châng 6 hi, châng 6 hintin, ama chun, Lalpa, kua la hi em? a ti. Lalpa chun, Nang in la sukgenthei Jesu chu ka hi. Tho inla, khawpi sung ah lût in, la sep ding ah la gen in au, ti'n a dawnhu a, ti hi châng 6 ding uh hintin. Thu masa vak sim lang hitiu. Saul pianthakna. Gingtute sugentheitu Saul pianthakna hi kochuam chanchin, church history â ding ah chun a poimaw pente lak ah khat ahi. Saul, Pathian dodal a pangpa chu Pathian in ama gentheina tamtak thuak kawm ah, a na sêmtu hi dingin a hun têl tai. Saul pianthakna thu hi Nasepte lekhabu ah hin mun thum zen in a kizik a, mun thum zen ah zik in a um hi. Bung 9, bung 22 leh 26 in. Saul Jesu Khrista tawh a kituaknau hi, bung 9 châng 1 leh châng 9 kikâl ahi, zia thupi mangcha hi gen ding ahiu a, a masapen in châng 1na leh châng 2na hi vak gen masa dingin kisa hitin. Pentecost ni a kipat a khan Jerusalem ah gingtu hi a sângtel a sîngtel a kibelap zung zung khan, Jerusalem khaw pumpi hi a dâp suk phial ahi tâk ziak un, zia kha Juda puitute, thiampu liante leh ama Saul ngei â ding in le mitnatna a hung ting kha, a hung ting kham a. Ziak ah chun zia sukmitna ding hin Saul hi a hung kipan ta hi. A masan, Saul chungchâng hi neukhat a tângpi vak sulang thuk thuk hitin, Saul kiti hi i ngaidan ah chun mi gilo ma ma, Pathian hephalo, gingtu le hilo, milim ho tawhbang in i la koi mai thei a, mi gilo gunda nasa tak tawhbang in i koi mai thei a, ahi dik lo ahi. Jesu a dodal ma khan le Mosi dan hoi tak ah panpitu ahi. Tulai tak ah hin Israelte hi Judaism a chi ahiu a, zia Judaism hi Jesu pawmlo pawl ahiu a, amau hin Mosi dan a kikaihuaina kha det tak ah tu pawl ahiu. Saul kiti hile, zia â dingin a phachuam ngai ma ma, Mosi dan zui ding ah Jesu zilsakna a thak a hung piangdok pen kha a hun lai cha sukmit guan pan thei tawp in a la la ahi. I ngaidan ah chun ama dinmun hi i hethiam thei ta. I sungtuna'n vak koi thei ta hitin, ama mizia ahileh, Saul hi lekha thiam hi a, ama la kigenna gual ah khan mi kukal, mi tukgu ti le hin a tukna lam vang lak khat chu mualsua lo ah lungawi theilo. A lungthim pumpi a tuk vang lak chu chiapi mihing ahi. Zia tawhbang mi chun Jesu hi a la dodal a, Jerusalem ah khan gingtute um theilo in a tha a, a man a suangkul ah a khum a, a soisak a, zep leh soinate thi tiang ah le huam ding ah khan a la soisa. Zia tak ah um theilote kha mun tin a taizâk ua, a taizâkna mun ua khan le, a chiana mun mun ua khan, a tunna mun mun ua khan chanchinpha a gen zâk ua, ziaziak ah khan gingtu taizâkna mun taphot ah khan chanchinpha a kibelap zel a. Ahileh Jerusalem leh a kîmvêl ah gingtute soisak ah sukgenthei bep kha le hun tawksa lo in kawlkawdong tiang ah hile le delzui dingin a kisingsa, a hapan ma ma zing ahi. Zia chun Damaska khawpi hi i het chiat ahi. Bible ah hin Jesu hun lai in le kilâk ma ma, tu tiang in le Palestine kiti hi a kigen khâk ahileh, Damaska khawpi hile gen khâk in a um vet a. Ahiziakin Israel gam ahi pua, Israel gam pawlam, Judea gam pawlam ahi, Syria khawpi ahi ti kha i vak sulang nuam a. Zia tak ah hin gingtu bangzat hem a um u. Biakin vak ti tai ti, Judate biakin kha synagogue a kiti maw. Zia biakin kha tamtak a um a, 30 leh 40 ni kikâl a um a, zia tak ah chun Jesu zilsakna zuitu gingtu tamtak a um ui ti a het in, a thinchang a na, zia kha suksiat go tinten in, zia suse ding ah khan kisa in a va kuan ahi. Ahileh Damaska khawpi hi Jerusalem khawpi kipat a gamlat dan chu vak gen le in, mêl 150 vel ahi. Mêl 150 chu tulai kilometer in vak convert di le hin, a chet hilo le le kilometer 20 lam tiang vel hi ding dan ahi chu. Zia tabang ah gamlapi va um, Judai gam hilo tiang ah chun le gingtute suchimit dingin a va kuanna lai ahi. Zia a va kuanna ah chun lampi ah i Lalpa Jesu'n a thilbawl ding chu a doilo ziakin, Damaska khawpi khawdai ah khan a la man a, ama nasêmtu dingin a hei danglam ta hi, a la convert ta hi ti kha i zil ding uh hi'ntin, zia na hin châng 1 leh châng 2 kikâl ah, a châng 2na hin, tu BSI ah a zik dan in, Damaska khua kikhopna in zosia mite kiang ah piak dingin lekha va don a, kuale lampi zui taphot chu numei in pawsal hileu Jerusalem khua lam ah tangtawmsa hun pui theina dingin lekha a va la, ti ahi. Lampi zui taphot ti ziang ah chun khenchuam umlo ah lampi zui taphot kha man ding ah kuan hileh kilawm tak ahi. Ahiziakin lah zia hi lampi zui taphot hilo in, synagogue ah kikhawmte kha, Jesu zilsakna zuite kha man a kân tawm ah, Jerusalem ah pui ding ah kisingsa den phen ahi ti kha i het theina dingin i vak gen hi en la. Chun châng 3 leh châng 4 hin lut kit hitin, châng 3 a kipat châng 9 kikâl hi lawm khat in gen hitin, a bat a bat in gen hitin, châng 3 leh châng 4 hin lut kit hiti. Saul thiltup chu thil pha hi puai ti hetsa hi maw. Gingtute kha mat ah kân tawmsa Jerusalem ah lamtut ah sungkul ah khum thei khum ding, soi thei soi ding, a tawp tiang ah tha ahile le tha thei ding ah kha permit nei ahi. Zia permit petu chule thiampu lian pen ahi. Thiampu lian pen hi vak gen le hin zia hun lai hin supreme power ahi. Zia thiampu lian pen kiti hi khawtâng kivaihawmna leh thuneina sâng pen ahi. A ziak chu bang hem ti leh Sanhedrin head ahi ziak a khan, zia lo chuleh sakhaw lam vai a leh a lian pen ahi kit bawk ahi. Zia thuneina keng ahi ziakin ama hile a kihi sek ma ma a, a kiusang kawm ah gingtute hi dodal ahi ti kha i vak gen nuam a. Ahileh zia lampi kâl ah chun vâk hat tak mai thil pani maw, vâk hat tak mai, nisa sâng ah le a vâkna le bangzat hem a hat zaw leh, aw kiti hi mangchan i Lalpa Jesu hin ama hi leitual ah a la supai ahi. Hi tak ah chun aw hung pawt chun bang hem ti leh, Saul bang a ti ei sugenthei la hem? ti in a gen a. Ahileh bang ziak ah i Lalpa Jesu'n Saul kiang ahi a mu khâk le hilo, Saul in a mu, ama het le hilo, ei sugenthei la hem ti zing hem aw hin i vak ti ahileh, zia tak ah hin kochuamte tawh Khrista kizopna hi a sulang a. A luchang kha Khrista hi ziakin kochuamte suknat kha ama suna ahi ti kha a kichian ma ma hi. Kochuamte kha a nasa thei tawp ah, a talo ti umlo a soisak ding, thi tiang ah vawt ding kha a tup dan ahi ziakin, Lalpa Jesu'n zia kha a doi pua, a la do dan ahi. Zia kochuamte sukgentheina hi i Lalpa Jesu sukgentheina ahi. Tak ah hin kochuam lak ah le gingtu ka hi ti zing ngal ah kochuam ah kibual ah bangma kim ah kihel a, biakin kai la sak ah le thawlam ah le tawm ngai ma ma um zing ngal ah, kipumpiak ma ma ngal ah, Jesu sunatu leh sugentheitu le um thei ti hin, zia tak ah pat hin i vak zildok thei hi. Châng 5-na leh châng 6-na hi a kop in vak gen kit i tin. Ahileh, châng 5-na hin Lalpa kua la hem ti vak ti ziang thei chu, Saul hin ama soisatu hi Pathian ahi ti hi a lungthim in a pom hi maw. Pathian ahi ti hi a pom ahi, a hetlo. Hilele Lalpa vak ti ziang thei chun Pathian soisak ahi ti kha chian tak in a min ah a pom a, Pathian min kha a lam ahi. Dawnhuna chun nang in la sukgenthei Jesu chu ka hi, a ti ahi. Zia tak ah hin, BSI ah hin a kimlo deu dan in kihe um a, zia châng 5-na hi Bible bu dang in vak en i tin, TBS in vak sim lang i tiu. Ama'n, Lalpa kua la hi em? a ti. Lalpa'n, Nang in la sukgenthei ka hi. Nang â ding ah kilna thip zum sui chu a na talua ahi, a hun ti. Nang â ding ah kilna thip zum sui chu a na talua ahi ti hi BSI hin a pang kha lo ahi aw. Ziak ah chun, Saul in a hetlo kha, a hetlo zing lai ah a la soisak ah a la suknat ma ma kochuamte luchang Jesu Khrista kha ahi ti hi. Zia tak ah hin i vak mu thei a. Saul hi i Lalpa Jesu Khrista ngei ngei in ama sukdanglam zing hi bangti ei daw, midangte lah ama sia leh pha hetna Jesu a pom ahileh hukdamna lampi kot hon piak zing ngal a ti hi i ngaidan ah um mai thei a. Zia hi i tin vak gen le hin, i hilchiantu ngaidan le mudan le hi, Saul kiti hi mithiam, mipil, mifel ma ma zing, dan lam ah le hawmthaw ding umlo, dan thiam pen pen kengbul a sei ni, sitna ding bangma umlo ahi. Tin, birthright ah le Roman citizenship nei ahi. Roman citizenship nei, Tarsa khua piang ahi ziak khan a kisuang ma ma zing a. Mi tual khat that hen la hile le, khatvei that hen la hile le, thina tiang ah punishment piak zing kha, zia tabang Roman citizenship neite â ding ah hin a haksa nalai ahi. Ziak ah chun a mawna neilo ah soi ahi kha ka hile le, a chungthu a gawtna ding sâng ma ma hi ti hile a mu thei um a. Zia zosia chu a kisuanpi intin, ahileh, ziak ah chun Mosi â ding ah khan, Mosi dan ah khan, Mosi dan kha le Pathian ngei in a piak ahi kha la maw. Sinai tâng a hung piak ahi, dan 10 tilo khan le dan tampi a pia, zia zosia kha le Mosi'n ama'n a phûk kawm dan hilo hial ahi. Zia kha Pathian a piak vek ahi. Zia ding ah khan phatchuam ngai thei tawh a sua a, a bukimna Jesu Khrist hepina, a bukimna dan pen hi a nol ah a paitha. Ziak ah chun zia pen hi sukmangthai a guat ahi ziakin Jesu'n a ngai theilo ahi. Ziak ah chun ama hi pastorte hem, evangelist hem, kua tawhbang thugentu ziak mai mai a piangthak ding ahi pua, kihei danglam ding ahi pua. A ziak chu a hetna'n le tin khop a, mi khenkhat Bible he ma ma a, chule la ama'n zui diak lo, i gen ahileh nang sâng in ka he zawi ti thei ding kiti haw hi â dingin hukdamna kot hi kihong vak mai mai lo ahi, zia gual chu ahi ahi. Midangte gen a piangthak ding hilo ahi ziakin Jesu ngei in Damaska khaw gei ah khan a thilhitheina mang in a sudanglam ahi ti kha châng 5 leh châng 6 kikâl ah hin i vak gen thei hen la, châng 7, châng 8 ah hin lut kit i tin. Châng 7, châng 8 ah hin Saul a mit sukthumna i mu. Ahileh Saul a mit sukthum piak a um zing, ama la thi diak lo ti pen hin ngaituana tampi ei pe. Hi chu bang hem, Bible ah mun dang ah mit sukthumna hi bang tawhbang in Pathian in la mangcha em ti haw le vak en kit i tin u. Sodom leh Gomorrah khua khan vansawlchâk pani Sodom khua sumangthai ding ah, mei leh kât ah sumangthai ding ah kuante kha, bang kha, Lot zinpha ahi ua maw. Ziate kha mipi mob khan sukmangthai ding ah a nai ua ta chu. Ziaphat ah khan amau chung ah khut a thâk mau in Pathian thilhitheina khan vansawlchâkte khan a mit uh a sukthum piak ui ti i mu kit a. Sodom leh Gomorrah zaw chun a ram sepai tamtakte khan Naaman ti le hin he thei di hi. Ziate khan Elisa kha mat gua va um kit la, a kîmvêl lai u khan Pathian in Elisa mang in amau kha a mit a sukthum piak a. A ut dan dan in a nâk khau a khi a kai gual in ama'n Samari khawpi kha kai tung ahi kha. Ahileh zia tak ah hin Saul sukminthumna hinle Pathian in, i Lalpa Jesu in purpose a nei ti i mu thei ahi. A mit sukthum piak in a um a, khaw mu theilo in ni thum um hi ti i mu ahi. Châng 9-na hi vak en kit i tin. Châng 9-na'n a gen thupi pen chu ni thum sung tui le dawn lo, an le ne lo in a um hi, a ti. Zia tui le dawn lo, an le ne lo kiti hi bang tawhbang ahi diam tin vak sui thuk deu le hin, ama ut thu an ne lo, tui dawn lo chu hi ziang khel lo ding ahi. Ahiloleh ngaidan khat ah chun zia Damaska lampi ah vâk in a sukpai ziak ah shock leh trauma ziak ah, zia tawhbang ah an le ne theilo, tui le dawn theilo um ahi diam ti ngaidan khat a um a. Ni thum sung an nêk lo chu thu khat hi en lei leh tui hial le vat khat le dawn lo um zing chu thil haksa tak kido ding ahi. Ahiziakin zia tak ah hilchian bu'n a gen dan ah chun, zia hi ama kochuamte'n, kochuam memberte'n tup leh ngim i nei ui, pauchapna lawtinna ding i doi ziak ah an ngawl pauchapna i bawl gual u le hilo in, zia sung ah khan Pathian a la kibuanpi ahi ti hi. Zia ni thum sung kha ama â dingin spiritual retreat ma, thagau ah Pathian tawh mun thip ah kibuanna hun pha a la mat ahi ti in a la gen ahi. Zia ni thum chu ama â ding ah ginna suangphum kingakna, ginna suangphum kingakna hoi tak a hung suak ahi. Châng 10 leh 14 kikâl ahi, a thupi hileh Anania in Saul a sukdamna ti ahi. Châng 9 leh châng 10. Chung ah thupi in châng 9 leh châng 10, châng 9 pat châng 10 a ti a sukkhial ahi. A nuai hin châng 10 leh 14 kikâl ahi zaw a. Ahileh a masa'n Anania kiti hi zia Saphira pawsal kha ahi diam, numeite ei vak genpiak tiam u. Zia tak ah Anania kiti Saphira pawsal kha ahi diam? Hi pua'n a maw? A ziak chu zia Anania kha thi zo ta kha la maw? Thi zo kei ta kha la. Ziak ah chun Anania kiti pakhat bep hilo in min dang le tampi a la um hi ahi. 10 leh 12na hi a masa'n vak zil masa i tiu. Zia tak ah chun Damaska khawdai ah a thiltuak ah kipat ah chun a khut ah kaibat in khawpi sung ah kha puilut in a um a, ama cham a bangma hi thei a nei pua, in khat ah tutlut in a um a, zia khan a enkoltute etkol dan dan in a um ta hi. Ahileh, zia tak ah hin kilâkna mu um kit a, zia kilâkna mu chu Anania ahi. Zia tawhbang mi hi hiti hiti ahi, a kiang ah va chia inla, Juda in a la um intin, zia tak ah chun zia tawhbang thil hi la va bawl ding ahi ti in thagau in a va hil ahi. Ahileh, zia tawhbang ah chun Peter leh Kornelia kiang ah khan le, langkhat ah khan le a hil a, Peter kiang in le a hil a, Kornelia kiang in le a hil ahi. Kornelia kha Gentile sepai zahotu ahi maw. Ahiziakin a ginna ziakin Pathian in a ngaisak a. Gentilete kha hawt leh thet ma ma hi lai in etsakna pakhat a pia, bawm kil li nei a pat hung kikhai tha sa ting cheng, that a ne ding ah sawl a um kha Peter kha nuam pua ma ma ahi ziakin, Pathian in a sukthiang ta chu nang thiang lo kin a ti ahi. A sa ne ding ah sawl ei pua, chanchinpha gen ding ah Gentilete kiang ah le kot ka hawng ta hen, chanchinpha genna ding ah qualified ahi tai, ka sukthiang ahi tai, chi inla nang thiang lo tak in, ti in la gen ahi. Zia kual ma chun Anania kiang in le, Anania khan ama hi mi challang tak ahi ziak e, zia pa migilo khawkheng gingtute a muna mun mun a man a, têk a khang ah chapang ti le um lo, dai dawp lo hial a bawl ziang pa hi maw, a chung ah hi tawhbang ka va bawl ding ti in a kisa ik ma ma ahi ziakin lah, Pathian program ahi ziakin, zia khan a nil theilo ahi. Saul kiang in le thagau in a hetsak chu, mi khat hung ding ahi Anania kiti, ti'n a lang a lang in a hetsak tu hi. 13, 14na. Zia tiang ah hinle Pathian in Anania kiang ah hi kichian tak a la gen mai thei. Ama hi zia tawhbang mi chu hile le, Gentilete kiang ah ka chanchinpha gentu ding ah ka la bêl guat ahi ti tiang in le la gen mai thei. Zia tiang ah khan le a ui ai thim nalai ahi ziakin bawl lo theilo in a la bawl ahi. Chang 15na chun, 15, 16 a hin lut kit i tiu. Zia tawhbang a um lai ah khan, Pathian in bangtin a ti em i ti chun, chia mai in, ti'n a sawl a. Ama hi Israel chate kiang ah a min, Gentile leh lalte tawh Israel chate kiang ah a min polut ding ah, matchâk ding ah a la têl ahi dan a gen ahi. Zia tawhbang ah chun, mi ginum, mi fel, mi thiam kiti hi Setan in le doi a. lalgam, Pathian lalgam phukêk dingin Setan in le a doi a, a mangcha nuam ma ma hi a. Pathian in a doi zawk ziakin ama â dingin a hei danglam zaw hi ti hi, he tak in i mu thei ahi. 17 le 19 kikâl ah hin lut kit i tin u. Pathian chian tak a hetsak zaw nung ah chun Anania chule kipan a, Lalpa gen gual ah chun a va bawl ta hi. Mi hina launa nei maleh Pathian ginna, Pathian a ginna ngak ziakin Pathian ti dan dan chun a va bawl ta hi. Saul chung ah chun a khut a nga, a pauchap piak a, Lalpa Jesu lampi a kituakpipa ngei khan khua mu theina ding leh Thagau Thiangtho a dim theina ding a hun sawl ahi dan kha a genpiak hi. Anania chun Saul chu Pathian in a têl ahi ti a het ziak a gingtu ah pom in unaupa ti in a lamtua ahi. Zia lai gingtute kivaidawmna chun, kiwelcomena chun unaupa, brother ti a mang ui. Thisan ah relation ti en lai ni le, thagau lam ah kochuam mite kha unaupa, unaunu ti in a la kiko uhi. Chun zia tak ah hi i vak het thei ding pakhat kit chu ahile, mi a pianthak zaw hin a poimaw bang um nalai em ti hi a kilang thei a. Anania kha, Saul kha a piangthak zo kei ta, gitlo le kisim a, kilumlet ai tai ti zaw nung ah khan le a vât a um nalai chu bang hem ti, Thagau Thiangtho a chan theina ding leh Thagau Thiangtho a sukdim a um theina ding ah khan pauchap piaktu a poimaw hi. Zia ding ah chun Pathian in Anania kha a la guat ahi. Zia kha Pathian in a guatna sêm piting ding khan koi ai kawm kawm in a sêm a, ahiziakin lah ama'n le gingtu khat ahi tai ti het tak khan unaupa ti pau kam hi mang in ama chu a guat ta ahi. 18, 19. Pathian in Saul gual ah Anania in le Saul chung ah khut ngak in a pauchap piak zaw phat chun a mit ah kipat in phulip tawhbang a hung ke tha, khua hung mu thei ta hi. Jesu Khrista kilâkna chian tak a mu ziak leh khua mu lo, le khua mu lo sung ah pha tak ah Pathian tawh kipawl ahi ziakin, khua a hung mu thei phat in baptisma a chang ngal hi. Baptisma a chan zaw chun ni thum leh, ni thum an leh tui a ngawlna a tawpna dingin Anania a hung hat ta hi. Damaska a gingtute chu tawh Pathian ah lungkhat pu kawm in, ni bangzat hem hun a mangkhawm tau ahi. A mangkhawm tau hi. Zia sung ah hin Saul in gingtute kihepina leh Khrista â ding ah a hânsannau a pat thil tamtak a zildawn in ginchat ahi. Dan a i vak kigen u kha, Thagau Thiangtho a chan theina ding ah, Thagau Thiangtho sukdim a i theina ding ah Anania in a pauchap zaw ah chun, ama a kul leh poimaw, pawlam teptena kha poimaw ahi ti a kihet ziakin baptisma a chang ta ahi. Zia kha gitlo thisan pawlam ah, gitlo kha a thisan hi ti teptena ahi ahi. Kum upat ziak leh a kum tin ziak leh tinlo ziak le hilo in, mi'n a gitlo a sim ah Jesu min ah ngaidamna a chan a kihet tak leh zia phat tak chuleh baptisma chang ding ah qualified ahi hi ti i vak gen nuam ahi. A tângpi in vak khaikhawm le hin, i tawpna dingin, Saul kha le a thudan ah Pathian nasêm phachuam ngai ma ma hi chun Mosi dan haw kha le Pathian in a piak ahi tho ziakin maw, ahiziakin lah Jesu Khrista mit naucha sukha kha a la hi zing zing maw. Zia gual ah chun gingtu ka hi kitite lak ah hinle, biakin kai tai ma ma ma, thawlawm piak le kipadam lo, zia ban ah chu la sak lam ah le kipumpiak ma ma, khanglai leh WCO leh local ah le kimang ma ma i hi zing lai in, Jesu sugentheitu a pang thei i hi ti kha, zia tak ah hin i zil ding kul leh poimaw ahi. Jesu doidan lo ah eima doidan ah i chia a, eima phatchuam ngaina a kochuam kha i chiapi phat phat ahileh, zia a kochuam luchang Jesu a na sek ahi. Ziak ah chun gingtute hin Zia point hin i kep chin ma ma ngai hi. Châng vop a lût dingin kisa i tin u. Hung sim tha masang ka tin, zaw chuleh mipi'n en zui inla. Nasepte bung 9 châng 5, châng 6, châng 5 leh châng 6 tin tiu a. Nasepte bung 9 châng 5 leh châng 6. Ama chun, Lalpa, kua la hi em? a ti. Lalpa chun, Nang in la sukgenthei Jesu chu ka hi. Tho inla, khawpi sung ah lût in, la sep ding a la gen in a, ti'n a hun dawnhu a. A bung bung ah chawl chot chotna um ahi ziakin, i dungzui tak ah hin gen i tin a, haksa thim le le. Nasepte bung 9 châng 5 leh châng 6 ti va le. Nasepte bung 9 châng 5 leh châng 6. Tha tho deu in ti tiu a, chomcha te ziakin. Nasepte bung 9 châng 5 leh châng 6. Nasepte bung 9 châng 5 leh châng 6. Ama chun, Ama chun, Lalpa, Lalpa, kua la hi em? Kua la hi em? a ti. A ti. Lalpa chun, Lalpa chun, Nang in la sukgenthei Jesu chu ka hi. Nang in la sukgenthei Jesu chu ka hi. Tho inla, Tho inla, khawpi sung ah lût in, khawpi sung ah lût in, la sep ding a la gen in a, la sep ding a la gen in a, ti'n a hun dawnhu a. Ti'n a hun dawnhu a. Nasepte bung 9 châng 5 leh châng 6. Nasepte bung 9 châng 5 leh châng 6. Ama chun, Ama chun, Lalpa, Lalpa, kua la hi em? Kua la hi em? a ti. A ti. Lalpa chun, Lalpa chun, Nang in la sukgenthei Jesu chu ka hi. Nang in la sukgenthei Jesu chu ka hi. Tho inla, Tho inla, khawpi sung ah lût in, khawpi sung ah lût in, la sep ding a la gen in a, la sep ding a la gen in a, ti'n a hun dawnhu a. Ti'n a hun dawnhu a. A tawpna dingin a, Nasepte bung 9 châng 5 leh châng 6. Nasepte bung 9 châng 5 leh châng 6. Ama chun, Ama chun, Lalpa, kua la hi em? Lalpa, kua la hi em? a ti. A ti. Lalpa chun, Lalpa chun, Nang in la sukgenthei Jesu chu ka hi. Nang in la sukgenthei Jesu chu ka hi. Tho inla, Tho inla, khawpi sung ah lût in, khawpi sung ah lût in, la sep ding a la gen in a, la sep ding a la gen in a, ti'n a hun dawnhu a. Ti'n a hun dawnhu a. Tiang ah chun Sunday School zo i tin, genkhial toi talo ziak ah genkhial sakkhial a um leh Lalpa'n ei ngaidam hen la, i gen khâk chung chu a le tam tak in mal ei jawlpiak ta hen lang, meeting conductor khut ah i hun umna lai sun ama i kit tai tiu. Kipak um a, Pathian thu hin i zil, i zil zo kit tau tu hin, i hun u doi khop ding i tau a. La pute'n la pakhat kha a la hawl unla, zia la chu i sak zaw phat leh hun tawpna, hun khâkna i mat piak ding Upa Paula in thingpi latna tawh ei nei piak leh dingin, la sa leh an phan le pâkna la chu hi la. Genthei thuak ma leng ka ko leh, sun leh zan a ka kinepna leh ka la, ka kipâkna damna ka bangkim, ei chingpa doi um khoi a le zui ing ka. Belamte hepi in la pui, bang ding thina lui guam kân di ka lau diam? Khawvel gam thip a vâk bai lo in, bang ding nangma pat tai mang di ka hem? Gamthip a gilkial ding bep in, la mêlma'n ka lungkham mu leh kipâk in, ka mitthi mu leh maitai in a, Hukdampa doi tak la mêl mu zing ka nuam. La thamuanna chu nei thuam in, la hepina ngaidam kihetna nuam in, ka tha lungkham thawmhau thamuan in, angel sâng sawmte'n la mêl mu nuam a sa. Sâng tam tak in la kam ngâk in, la kam suak kumtuang in mang lo in a ging. Kumtuang in Lalpa nangma pâk in, Lalpa, tuni zingkal hun ah la thu leh la, la chanchinphate Sunday School nuam tak mai leh lim tak mai ngai thei leh ngai zo thei ta ka hunteu ei matpui ziak un ka kipâk uh, la kiang kipâk thu ka hung tun masa ahi. Lalpa, nangma nungzuite sual chanchin kipat Sunday School la thute ka hung ngaithâk ua, a pianthakna kipat ka ngaithâk tawh zosiau ahi keu â dingin ka phatchuampi ua, nangma lalgam â dingin kalbi ka lâk be zel thei ding la thu ka ngaithâk tawh zosia hi ka lungthim in nangma'n gil tak mai hechian thei kalbi lâkna thagau lam â ding ka sua thei dingin hun pha hun man tam tak man tho zel thei la hepina'n ka mau ei puipi ding la panpina ka hung don ahi. Kochuam member khat in ei nusia na sung in, a insung mite'n kochuamte ngainatna leh member khat ei nusia na chung in thingpi tamza leh le dawnpi dingin a hung vaisai u. Zia hi Lalpa'n a saitute kipat ah dawn theite ding ah ei lemguat piaktu Pathian nangma la hi ziakin, Lalpa'n a hung phudoktute zosia inkuan ah le zia thingpi hi in kochuam in ka dawn sek hilo in, a hung saitute in neitute'n le thamuanna, la thagau gam â ding ah le kochuam ah ka mi khat ahi ti het theina leh, nangma kipat ah hinkhua, nangma'n a hinkhua la lâknau hin, amau'n le lim tak mai ah nangma umpina kichian tak in hethei thamuanna a nei theina ding uh le nang in a lungthim un nang in thu genpi ding leh la malsawmna la panpina ka hung dot piak ahi. Thingpite hi mihing â ding dawn himaleh le, milim mi mu in thianglo tampi, mu theilo tampi um thei hi ziakin, zia zosia nang in ei thiangtho piak inla, a dawn kha zosia ding damna hi sialna bak hilo in, kihepina leh kilungsiatna, thamuanna leh kipâkna ka chan theina ding un nang in ei hetpi ding leh la khut in ka hung lân uhi. Lalpa'n tuni tâk hun ah hin chanchinpha mi thakte leng in la kulpit hung luanna ding ahi ua hin, Lalpa'n keihaw le kisingcha tak ah nangma thu la ngai thei chiat thei dingin, nang in nitâk hun tiang in ei puikhawm chiat ding leh la panpina ka hung don uhi. Ka hun zosia la khut kawlsak in, bangkim ka til lo la ka hikhiatna ka bawl kha te ngaidam, La min ziak ei tantu ka Lalpa Jesu min ka don hi.